Hodún suwaf óile ajib suwaf. Bana yián só, من صام يوما في سبيل الله. Añí tuáñre tinnúa hádis só, tinnúa sóiyi. Ek din honó giyé ruza raikké de óile, Allaye manúic íbaré jahannamottú 70 خريفا, 70 bosór dure gorí féla. Ar uggúa hádisot 100 bosór dure gorí féla. Ar uggúa hádisot asmanor dá zobin zeddúr dure, héndilla héddúr dure gorí féla. Taib ya ikhwani, yá hádis honnúa loiyum? Ekzone hoódde añí tinnúa hádis faiyí, añáttu ehón kiyá giyé, añí hádis honnúa loiyum hoói no fari. Ói niki, tuáñr iman zeddúr, amol zeddúr, tuñí héddúr lot faiba. Tuñí zodi norom gorí ruza raikkó de óile 70 bosór gó faiba. Beci mozbut gorí raikkó de óile 100 bosór gó faiba. Ebbe norom ma de óile bana asman endilla kinarar gó faiba. ولذلك يا أخي الكريم, hondilla gorí ruza rakó, Allah tabaraka wa taala ye tuáñre hadiya borowa de fán, كنوز مضاعفة. Ikhwani, Romzanot Kuranor ayat forile debol suwaf. Ruza rakíle debol suwaf. Nofoliya nuwaz forile debol suwaf. Iín ruzar suwaf náki ruzar hamor suwaf?